Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Бүгінгі тапшырыуыбыҙҙы беҙ халыҡ сәсәне Мөхәммәтша Буранғоловҡа бағышлайбыҙ. Әле талип сағында минең һабаҡташым шағир Вафа Әхмәҙиев бына бындай шиғыр яҙған ине. Заманалар аҡҡан һыу икән, йәшем ғына йәке шылтырап, берәү шунда йәшәй йәшен булып, берәү донъя ҡыуа ҡалтырап. Заманалар аҡҡан һыу икән, бер саф булып, бер саҡ болғанып, толпар кеүек елгән туҡҡа ҡарап, ултырамын шулай уйланып. Ни өсөн һуң әле мин был тапшырыуҙы Вафа Әхмәҙиевтең шиғырынан башланым? Беренсенән, бында Туҡ йылғаһы телгә алына. Мөхәммәтша Буранғолов эсеп үҫкән йылға ул. Икенсенән, Вафа Әхмәҙиев был шиғырын үҙенең ҡайнаға тейеш кеше булған Дауыт Юлтыйға бағышлап яҙған. Дауыт Юлтыйҙың яҡташы Мөхәммәтша Буранғолов. Уның ғүмере аяныс та, һоҡланғыс та. Аяныс, сөнки әле революцияға тиклем үк ул бер тапҡыр ҡулға алына. Совет власы урынлашҡас, 3 тапҡыр 20-нсе, 37-нсе һәм аҙаҡ килеп 50-нсе йылда ҡулға алына. Ике властың да ул хөкөмөн татый, хакимдәрҙең тырнаҡ эсендә әйткәндә иркәләүен татый. Бына шулай сител телеп ситтә йөрөгән саҡтарында уның күпме ҡулъяҙмаһы юғалған, уны бер Хоҙай ғына белә. Бәхеткә күрә, бер ни тиклем уның мираҫы беҙҙең Фәндәр академияһының ғилми архивында һаҡланып ҡалған. Уларҙың бер өлөшөн Сәсәндең улы Нәжип ағай үҙ ҡулдары менән архивҡа тапшырған. Һеҙ был ғилми үҙәктең ғилми архивында оҙаҡ йылдар эшләгән кеше. Һеҙҙең ҡулығыҙҙан бик күп документтар үткән. Шул иҫәптән бына беҙҙең бөгөнгө юбилярыбыҙҙың архивы ла һеҙҙең ваҡытта тулыланған бит инде. Бына ошо архивтың яҙмышы хаҡында һөйләһәгеҙ ине. Мөхәммәтша Буранғоловның фондының яҙмышы башҡа фондлардан айырмалы, аның үзенчәлекле, бик үзенчәлекле. 1988 йылны ҡошағына сыймастай байлыҡ күтәреп Нәжип ағай Буранғолов килеп керҙе. Әтисенең, Мөхәммәтша Буранғоловның битмәс төкәнмәс мирасын, ҡулъяҙмалар байлығын алып килгән. Бу ҡомартҡыларны безнең ғилми архивта саҡлау хаҡлы да һәм урынлы да булыр дигән фекерҙә туҡталдыҡ. Шуңа ҡәҙәр архивта саҡланған материалларын һәм ул материалларның бик актив файдаландылар ғалимнәр. Миңә башҡорт туйылалары ҡулъяҙмалар жийынтығын бирегеҙсе. Йә булмаса 225-нче, 215-нче, 445-нче санлы ҡулъяҙмалар жийынтығын бирегеҙсе дип сораушанылар иде. Бер ваҡытта да Мөхәммәтша Буранғоловның ҡулъяҙмасын бирегеҙсе дип сорамаҫлар иде. Йүгереп тәгенә иммәндем тау башына, исемем яҙым тауҙың башына. Ау сәләмәт ҡайтһам илдәрмә, тарих яҙыр инәм ташына. Тимәк, Зәйнәп ошонда йәшәй. Күрәһең, үҙебеҙҙең йорттан ҡыуып сығарғандарҙыр инде. Тимәк, ошонда. Йәл.
Өз йортыма қайта алманам. Гәл, шақиым екен. Yok, başta oturup hal alayım. Yürek kalktı. Ay ütken gümür diyenin ha. Ay ütken gümür. Kulga alınıp lagerga da tulmalı. 6 yıl öttü ve gitti. Tukkundan uyaramay şol. Yürekке yavuştu. Adın atını alayım da ondan şakırman. Zeynep beni görüp. Tukkundan ondan ağırıp gitme her ayını. Aşılay da şakımay saray yok. Şakırga gerek. Kim var onda? Mümkün mü? Dayım. Dünümün kim yürüyken bir mazılı. Kim var onda? Zeynep Burangolova aşında tura mı? Dayım Rabbim. Ninde tanış tavuş. Ninde tanış tavuş. Hadrasam. Hadrasam hadır. Özge kim? Tanımadım da. Zeynep. O benim korktum. Korktum. Şolu de, korktun. Korktum. Korktun. Evet, korktun. Sen hafızas. Elle tanımaydıran. Fırsılma. Fayttın. Gören. Rabbim. İzen hav. Sen hav. Kudayım. Mindey halga düşürgenler kışını. He. Ayın fırsılma. Gören bet. Sen havmun. Satlanıp başalığa gerek. Ayın fırsıla. Ya. Ayda korktum. Ayda öktürden öt. Başında. Günü tahammül. Ay yaşında. Bizden özümüzden yurt kaydağım. Bizim yurtta prokuror yaşay. Prokuror. Ayya. Bizi kop sığırgaz. Ol yaşay başlana. Biz buna bunda. Kabahat. Kabahat. Benim biblioteka koyda. Biblioteka. Biblioteka. Odaktan kilip alırım diyeyneler. Baras. Daratıp israf etip ötkenler. Bultur ol odaktan. Odaktan en bursun mu? Otur hele. Otur biraz yol etip al. Olalar isen halar mı? Allah'a şükür. Allah'a şükür bir tabi deyken hav. Artırga ruhsat mı? Torta başlanım mı? Ürettiler. Lagerda. Dağı bir hünerim artıp kaytıp göreyim. Selametliğin nesi kun? Selametlik. Şep. Şap. Kurup duram şap iken.
Ай бұрсылма. Ең бұйымы, итән хау қайттын. Итән бұл хақ, тағылағы ғырләттіп, дүния кетер біз, шылай бет. Шулай гына була күрһен инде, картым. Болар. Күпме михнәттәр кисерергә мөмкин. Зәйнәп, менің қағыттар қойда. Үҙеңде алып киткәс, кагыздарыңды бер машина итеп тияп алып киттеләр. НКВД-ла. Hürmetli tamaşaçılar, әлеһе Мөхәммәтшә Сәсән Буранғоловтың улы Нәҗип Буранғоловтың Яраланган Бөркөт дигән пьесаһы буенча эшләнгән сәхнә күренешеннән бер өҙөк караныгыз. Җибагай пьеса атайыгыз хакында бугай. Пьеса төп атай хакында инде. Аның эшләре турында, аның кулга алынып лагерда яшәгән бер осырын күрһәтә инде. Бик күп атаклы СССРда танылган кешеләр белән анда сорашуы. 25 ел алган сроклы кешеләр белән. Аның бик якын дусы була инде, таныша ул. Москва Кремль больницасында, клиникаһында эшләүсе бик алдынгы академик Маслов турында, хирург турында. Шуның белән алар бергә булалар. Шуның белән алар ЦКга хат әзерләйләр. Столовойда эшләүсе бер Мария хатыны котылып сыгарга вакыты еткәс, нисектер минем атаяны белән һөйләшеп, шул хатын алып сыга ул. Әйткәндә, аның пьесаларының башка әсәрләре булгандыр әле. Пьесаларны түгел тигез бит әле аның. Түгел шул. Бигрәк тә фольклор материаллары югалып беткән. Аның белән файдаланышлар күп булды бит инде. Менә кызык шуны бит әле аның. Минем беренче мәртәбә шул Ыткылга килгән вакытта 12нче ел, 1912 ел була. Әсәем миңа авырлы була. Шуңа карамастан шул Ыткылга килеп берничә мәртәбә беренче көндә 2 көн, шуннан икенче килгәндә 12 көн, өченче килгәндә 1 ай ятып, һавай атланып килгән атын шул Әбит Сәсәнгә биреп калдыра. Төрле авсылар киләләрен инде картка. Шунда ул хәбәр ишетһә, кайда ниндәй кеше бар, күп һөйләшә торган, күп йыр белгән, күп кайырлар белгән, бер нәмә карамастан кителә бара торган. Үзенең нәселгә калдырам дип басыраган Сементаль пародаһындагы башмаган атып бит ул ошо якларга сап китә торган. Язучылар союзынан алынган архивта уның басылып чыккан әсәрләренең, кулъязмаларының исемлекләре биргән. Шуннан Зәңгәр Шәл дигән пьесалар исемлегендә Зәңгәр Шәл дигән исемне күргәч, мин аптырап калдым. Һинең мәкаләгә килеп чыкты. Шуның язмышы нисегрәк булды икән дип. Мин дә әнә шулай тәүдә аптырап калгайным. Шул Язучылар союзындагы Буранғоловтың, Бөек Мөхәммәтша Буранғоловтың архивын караганда, һәм күк шул Зәңгәр Шәлде күреп аптырап йөрнем мин. Шуннан архивларда мин сыксынып утырам бит инде. Башкортстан Үзәк дәүләт архивында утырганда килеп сыкты. Шул хәзер елын мен язып сыктым инде, кайһылар елда безнең республиканың репертуар, театрларның репертуар планы кабул ителгән өлкә комитет тарафынан. Менә шунда байтак безнең язучыларның әсәрләре исемлеге бар. Кемдән ниндәй әсәре куерга, сәхнәлә куерга кабул ителгән. Менә шунда инде Бөек Мөхәммәтша Буранғоловтың баягы Зәңгәр Шәл дигән мелодрамаһы аппасык итеп
yazılgan repertuar planında iki sahne, iki şarşavdan tıra, melodrama dep koyulgan iki şarşavdan tıra, şuluk жанрда. Үткән елның 12 декабрендә Мөхәммәтша Бурангуловтың тууына 110 ел тулуына багышланган гыйльми конференция узгарылды. Башкортстан Фәннәр академияһы, Мәдәният министрлыгы, Фән, югары һәм урта профессиональ белем буенча дәүләт комитеты менән Язучылар союзы оештырган был конференцияла халык сәсәнең иҗади мирасы, эшмәкәрлегенә бәйләп, башкорт фольклор гыйлеменең бүгенге торышы, хәл итә мәсьәләләр хакында кызыклы чыгышлар булды. Шул ук көндә Башкорт академия драма театры коллективы тамашачыларга Мөхәммәтша Бурангуловтың Башкорт туе пьесаһы буенча спектакльнең яңа куелышын тәкъдим итте. Спектакль алдыннан театрның художество итәкчесе Азат Нәдерғолов, халык шагыйре Раул Бикбаев, профессор Әхмәт Сүлейманов халык сәсәне хакында сүз тотты. Айрым алганда халык шагыйре үзенең бөек якташының фольклор гыйлеме, драматургия өлкәһендә тотыш мәктәптәр тудыруын билгеләде. Мөхәммәтша Бурангуловтың тел байлығы, көз тапқырлығы бізді һәр вақыт құтландырасақ, ол тел ұсталығы бойынша ғұмырлік мәктәп боласа. Мөхәммәтша Бурангуловтың ғұмыры, яшәү рәвеше, тормышы ғажап ұлы мәктәп ол. Assalamu alaikum, İsmi Muhammed Bulatay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. وعليكم السلام وعليكم السلام إذن هونا يربطان با كيلدن با والله دعا قلب عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الله أكبر Баянан берле ире-ире менән каркылдашып каргалар үсеп үтәләр. Сыпсыктар сыркылдайдар, тургайдар, фикеришеп йөриләр. Әйтәм, авылдан тәҙрә башын мактап гөрләгән күгәрсене менән сыпсык тавышлы моңлы була торган тем улым. Шуны уйлап ятам. Шулай инде. Шулай да. Әйтәм, улым, Буранбайдың онытылмас ері барында, Андуғастың мұңлы таушы барында Уралды мақтап даналы ола еңіл түгілдір олай, ә? Ярай әлейхен. İsmi Muhammed Bulatay. Әу, Буранбай тинең уныла күреп беләйнең мени? енді білмәскә. Йорт старшина сағында менен келіп, Йыр үйреніп, күй үйреніп, оңынан қолға алынып, үргінге юлық қаста, юлын менен хауытманы. Шунан. Әртлі егетіні, ғайратлы егетіні, ай ғайратлы егетіні. Оның ойлап қара, Сібір теклем, Сібірден қосып қайтқанда, яшірін әлі білейіні шол. Керек сағында көп пәкінді тұтып алып түгілердің, керегін бере тұрғайны. Бір сақ шылай. Старшинаға келгенде, заводчиктің атын мен ұрланым. Баязит менен кел Мұхаммад түгіл. Әгер де ол дегіттерді 2 күнде сығармаға заводсаң, 3-сі күнді барып, дүнияғының тілін көкке асырам деген. Теге заводсы сығарған теге егіттерді 3-сі күнде өк. Нишләһен? Дүния малы әлбет. Бұна шундай ғайратлы егетіне, шәп егетіне. Рөхсәтме? Әйдә, улым, булмаһа, һыҙҙырып ебәр, тыңлайыҡ. Ай, моңлалам.
Афарин улым, афарин. Уңай икән. Буранбайды әйтәм. Әйе. Исмөхәмәт олатай, Оу. килеүемдең төп сәбәбен әйтмәнем бит әле. Әйтмәһәң дә, һидеп белеп ултырам улым. Әлеге шул Урал батырмы? Шул олатай. Үткәнендә кайһырында тукталып калгайным әле? Урал батыр. Яҡшылык булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ, тип васиәт әйткән ерендә туҡтап ҡалғайным. Адағына күп калмаган икән, улым. Күп калмаган. Әләйһәң, әйдә, улым, былай эшләйек. Һин тирмәгә рәхим ит. Юлда килеп сарсаганһыңдыр. Ит ҡабып, ҡаҙы һығынып, ҡортлап, һурпәсәйек тә, ҡымыҙ һемергәс, яйлап, иркендәп һөйләп бөтөрөрмөн. Яраймы? Бына шулай Ғәбит сәсән ере-аяғы ер башында ятқан Яңы Балапан ауылына килеп, Ишмөхәмәт сәсән белән осрашып йөрө булган. Унан ул Урал батыр һәм башка шуның кеүек күренекле башка эпостарыбызды, ҡубайырҙарҙы яҙып алған. Бынан тыш Буранбай, Байыҡ Айдар сәсән һәм ҡаҙаҡ аҡындары тураһында мәғлүмәттәр ишеткән. Үҙ сиратында уларҙы байыта биреп, үҙенән һуңғы сәсәндәргә еткергән. Шуларҙың иҫәбендә Мөхәммәтша Буранғолов ҡала Ғәбит сәсән менән йыш ҡына ултырҙаш булырға туры килә. Мөхәммәтша сәсән үҙ сиратында Ғәбит сәсәндән ишеткәндәрҙе һүҙмә-һүҙ түкмәйенсә еткереү менән генә сикләнмәгән халыҡҡа, уларҙы үҙенсә заманға яраҡлаштырып, тағы ла байытҡан. Әгәр ҙә беҙ сәсәндәрҙең әле баһаһы түбән төшкән ваҡытта ошолай итеп сәсәндәр хаҡындағы иҫтәлектәрҙе генә түгел, уларҙың ижад иткән әҫәрҙәрен беҙҙең көндәргә еткергәне өсөн Мөхәммәтша Буранғоловты халыҡ сәсәне тип кенә атау менән сикләнмәйенсә, уның эштәренә тағы ла тәрәнерәк ҡараһаҡ, алыҫтаныраҡ ҡарап, нығыраҡ баһа бирһәк, беҙ Мөхәммәтша сәсәнгә күптән инде һәйкәл ҡуйған булыр инек. Хәйер, Мөхәммәтша сәсәнгә генә түгел, уға бер Урал батыр эпосын яҙып алған өсөн генә һәм шул эпосты башҡарған Ғәбит сәсән менән Хәмит сәсәндәргә һәм шул уҡ Урал батырҙың геройҙарына тотош скульптуралар комплексы ҡуйырға булыр ине. Заманалар ауыр тибеҙ, ләкин уның ҡасан еңел булғаны бар. Әйткәндәй, хәтергә фәһемле бер миҫал һәм өлгө килә. 1995 йылда миңә халыҡ шағиры Рауил Бикбаев менән һәм шулай уҡ Башҡорт ҡоролтайының башлығы Нияз Мәжитов менән Ҡырғыҙстандың баш ҡалаһы Бишкектә, Таласта, Манастың 1000 йыллығын үткәргән байрамда ҡатнашырға туры килде. Бына ошо ваҡытта берсә һоҡланып, берсә көнләшеп, беҙ шундай күренештәрҙе күҙәттек. Ҡайҙа барма Манас тураһында яҙылған, Манастың хатта бүреккә лә яҙылған, баштарына кейгән ҡалпаҡҡа ла яҙылған, һыу эсә торған
стакандарға язылған Манастың исеме һәм инде дәүләт филармонияһы алдында зур бер майдан Манас майданы дип атала. Бында бейек бағана башында, канатлы толпарында Манас сағып китеп бара аждаһаның янен алып, инде майданның ике ягынан һәйкәлдәр төзелеп киткән. Был ошо Манас әҫәрен безнең көндәргә еткергән манассылар, безнеңсә әйткәндә сәсәндәр һәйкәле. Инде байрам көндәрендә тотош тагы бер скульптура комплексы астылар һәм шунда ук архитектура комплексы Манас авылы дип аталган комплекс астылар. Инде Таластагы майдан хакында унда әйтеп тораһылай ук. Авыдын асһа, үпкәһе күренеп торган Кыргызстан бына ошондай заманда бөтә дөньяны таң калдырып, конгресс йыйып, шундай бернисә көнгә һуҙылган байрам ойошторҙо. Мин уйлайым, ҡасандыр беҙҙә лә башҡаларҙы көнләштерерлек, башҡаларҙы һоҡландырырлык, беҙҙән өлгө алырлык, бына шулай үҙебеҙҙең үткәндәребеҙгә баһа биребеҙ. Мөхәммәтшә Сәсән Буранғолов ҡасандыр элекке быуын сәсәндәре ижад иткәндәрҙе генә йыйып йөрөүсе сәсән түгел, ул уларҙы байыҡтырыусы ғына ла түгел. Ул үҙе лә шуларҙың рухында, шуларҙың миҫалында, шуларҙың өлгөһөндә күп әҫәрҙәр ижад иткән. 1812 йылғы Ватан һуғышы тураһында, был Бөйөк Ватан һуғышы тураһында һәм башҡа бик күп ҡубайырҙары бар. Мөхәммәтшә Сәсән шулай уҡ драматург булараҡ та, хикәйә оҫтаһы булараҡ та танылған кеше. Шуныһын әйтергә кәрәк, ул үҙенең драма әҫәрҙәрендә гел халыҡ ижады әҫәрҙәрен файдаланған. Буранбай кеүек, Еренсә Сәсән кеүек әҫәрҙәрҙе, Таштуғай, Шәүрә килен кеүек әҫәрҙәрҙең сюжеттарын бик оҫта файдаланған. Һәм шуныһын да билдәләргә кәрәк, драматургияла ла ул Сәсән булып ҡала. Һәм тағы бер нәмәһе, хикмәте, ҡобайырҙарында ул драматург булып ҡала. Бына шундай бер хикмәтле яғы бар уның ижадының. Мөхәммәтшә Сәсәндең бик күп әҫәрҙәре, пьесалары, сәхнә әҫәрҙәре булған. Ләкин үкенескә ҡаршы уларҙың күптәре юғалған. Бына уның үҙ ҡулдары менән яҙған исемлеген күрһәтәбеҙ. Зәңгәр шәл, Буранбай, Тәфтиләү, Алпамыша, Сәлим кантон, Ялан йәркәй, Ҡарайурға, Шәүрәкәй, Мөфти ҡыҙы Фатима, Башҡорт туйы, Гөлсәсәк, Таштуғай һәм башҡалар. Сәсән бул алмаҫ, түҙе сәселеп түгелһә. Сәсән бул алмаҫ, үҙенән алыда һүҙелһә. Әйтеккәндәре балы булып, күңелгә яғылма. Күңелдәргә яғылып, зиһенде ялмама. Сәсән үҙе үлгән һуң, бер көн йәшәй алмаһа. Быуындарҙан быуынға, йоға булып ҡалмаһа. Ҡан сығарма яуы баҫып, залимдарҙы салмаһа. Залимдарҙы аямай, алмас уттай алмаһа. Залимдарҙы тереләй, уттан утҡа һалмаһа. Сәсән кеше шулы булыр, сәсекән һүҙе сәсрәмәҫ. Залимға ут булһа, аяуһыҙ уҡ булһа, изгеләрҙе хуплар ул, барын бергә туплар ул.
Мөхәммәтша Бурангулов рухына багышланган бұл юлдардың хаклыгына шул да дәлил. Зур илемдең үдәге Мәскәү тигән калала олатанан бабанан мираthындай бейлекте, ханга алмай күплекте, ханат байдан бүтәнде, таянысып белмәгән ил халкыны кәмһетеп, куй харыктай ханаган, зур илдә мин кашка тип, илде тиңһез батша тип, һис тә хурлык күрмәйсә, күҙе һис яшь түкмәйсә, алтынланган һарайҙа Александр мин тиеп, күкрәк һуып торганда, Мөхәммәтша Сәсәндең Ватан һугышы тигән ҡобайырында бына ошондай һүҙҙәр бар. Байыҡ Сәсән исеменән әйттерелгән был ҡобайырҙа шулай уҡ бындайыраҡ һүҙҙәрҙе лә уҡырға мөмкин. Ай олоша, олоша, инде һиңә ни тием, илдең бүтән теләген һиңә әйтеп торорға һис тә йүнен күрмәйем. Моғайын да был ҡобайырҙы сығарған ваҡытта ул тел аҫтына тел йәшереп, Сталинды күҙ уңында тотҡандыр, Александр тигән ваҡытында. Бөгөн инде беҙ был әйтелгәндәрҙең аҫтында икенсе берәүҙе күҙ уңында тотһаҡ, һис тә хаталанмабыҙ. Сөнки Сәсән, шуның өсөн дә Сәсән, ҡайһы заманда булмаһын, уның әйткәне бөгөнгө әйткән кеүек. Бына Мөхәммәтша Сәсәндең ижадының әһәмиәте, шәхесенең әһәмиәтенең бер күрһәткесе был. Эйе, Вафа дуҫтым Әхмәҙиев әйтмешләй, заманалар аҡҡан һыу икән, йәшем ғына йәш ылтырап, берәү шунда йәшәй йәшен булып, берәү донъя ҡыуа ҡалтырап. Ил йортобоҙ имен булһын, хөрмәтле тамашасылар. Киләсәктә лә бына шулай осрашып торға яҙһын, һәм һеҙгә яңы йылда яңы теләктәр. Илдән биҙгән илгә ҡайтып, йортон ҡорһон, иген икһен, ат инәһен онотҡандар, ат инәһен ҡәҙер итһен, ситкә китеп кәсеп иткән, ғилем алып илгә ҡайтһын, йәрһеҙ булған яңғыҙаҡтар күп һайланмай йәрен тапһын, ишләнешеп түл йәйһендәр, ризыҡты мул йәйһендәр. Һау булығыҙ, хушығыҙ, хөрмәтле тамашасылар.